sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat koreksi belajar ya. Udah follow kita dan juga Baru kudang jadi tu ada naguk, sedang semelurusan para naki alani kiada naswarong. Searong do siala ana puasa dang mulut sukuna ka netu itu anong watong nasongoni. Oro desi metu ane haddo besong norok koni ke bidang jadi memana. Alai molo sung tuinti na ngani ngada apa nyanda boru. Na pina torang memang royal pina motor na menuru katong menuru tu jebu tu bagas menuru tohang. Ibana orang nak morado tabu pangalapation. Ayang gumaralama ni dangarong si suruko di siang dia alamat di ulau ni. Atong ulau di dia na menurut nurukon ulau di jebu mo. Masuk ada doon, masuk doon hati pedang ada nego. Tersongoni majo songon memukai naboru, bui menong mula dong katik itinaban, pinatak tem itu akadongan. Mulai tema naboru. Oke, mulai tema di Bapak Niba, Bapak Blue Hearts Manalo. Tapasa mapertikiat tu Bapak tua tapu bolon. Ya, mulai dengan host. Lanjut maju dengan host. Pergi maju dah, udah. Oh, oke, siap-siap Bapak. Oke, berikutnya kita berikan waktu kepada Amang Ara Amata Raja. Silahkan Amang. Ini mah, jauh nama. Iya Amang. Horas ma tutu horas ma dihita sude akana di komalon. Horas ma di naboru ni ba host. Horas ma do aka damang dainang nadong naditoru. Horas sama. Molo binereng do judulon manuruk-nuruk ada Batak yang mulai jarang dipahami. Molo manuruk-nuruk na waktu si nga jelas on adat. Manang nasongod dia pe bentuk na anon ala na berwujud do imana tudalihan na tulu ima nidok nara pramon bulu bahasa sana dia teh pra tu pada datan alai mulu au menanggapi hira adong do otik berbeda sianak kadongan alai ati pesongonian non ba marsiajar hita marsipatak kasak kita molo manuruk nahuboto adong doi soni do ni akadongan patudu natinakko ala na jolo pernikahan dengan meminang kepada orang tuanya itu yang sah. Tetapi ada sah yang lain dengan mai turun, dengan mengalua, mengabing, menculik. Dalam hal inilah yang dikatakan ada orang manuruk-nuruk. Kalau melamar dengan resmi, itu tidak ada istilah manuruk-nuruk. Tetapi dengan adanya tadi yang mai turun, mengalua, mengabing, menculik, omma niguaranna patudu natinakko. Omma nanirokna manuruk-nuruk. Alai dina manuruk-nuruhi adong do dua. Perjulu mai sada pabuahon paranak manang na utusan ni paranak. Pabuahon tu parboru naung dirajahon buruna. Paduahon muse adong do muse nomor dua. Pabuahon tu parbo paranak pabuahon tu parboru. Jala langsung makatai akka nahobartusi. Jadi inti nak perjulu ope bermacam-macam doka bolo disulikitin tu bagas. Molo au berpendapat
Omma nidok na patuduhon na tinakko. Ayarong do na jolo mengelua tanpa diketahui oleh orang tua perempuan. Adong do na jolo mengelua holan ipiakko sura ipodoman ni itoroni batal ni na tua-tua namang na itoroni kasurna. Jadi dung di raja honon di manang na tarpasu-pasu manang na tarpasu-pasu raja ima inajului omma rohalahon manuruk-nuruk guarna patudu natinakko ya mulu songon patudu natinakko nakkening dang di boto na tua-tua boru nang di luar mengalua boruna roasida para anak disima nidok ni amang royal sinaga nakkening adong mau mabuka harbangan adong mau na harbangan Jalan kaki hujur. Asakoton hujur dohot sampai hujur dohot maun adong si palas rohani na tua-tuana adong serenai ima tuaka na boru na roraon mulosoi ima guarna upa pangalului iko sobadon iko radedo di siyon upa pangalului buka harbangan sampai hujur si palas rohan na tua-tuana. Jadi isi resurion. Jadi intina mulu na watu si mulu na manurukon ima pabuahon manang na parajahon naong tinakona. Roma asida musay manuruk-nuruk tu hutani parboru. Manang sada may siyan paranak sada may siya dongat tubuna sada may siya dongat sahuta sada may siya buruna at tersongonima rohalakon rupani manuruk-nuruk pabuahon naung dirajahon manang pabuahon naung tinakona nakon. Jadi berdasarkan tu model ni asida nama pakatayonan non misalnya molo na mangabing doy mana ba berdasarkan pakatayon ni na mangabing naman non molo na may turun doon non tong dosongoni berdasarkan may turun mga lua na tinakko ya berdasarkan ni na dicuruk dan lain-lain songoni mara na boy hu pasaha jalana ribu ahon musuni erte nomon teh ano mo marsita bakit teh mau lihat Kasih untuk Amang Ara Amat Taraja. Dang Kita boy berikan- ini biangi na boro. Ini uju biang ni tulang mara. Iko seaton na masih mute. Apala Sherlock kamu jo Amang Ara. Asa tu jabo ala biangi. Kibito ni malang becada uba. harus mazo na ngamang baru kusi blue hero na bago amang ini utin apa maksudnya na episode na nama biangon. Oke, terima kasih untuk Amang Ara Amat Taraja. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Opung Paima BSH 17. Maulate mak. Jadi so nageo hilala ba. Amata si buluher dang boy di miyut jo biangi inna. Iko jolo gatinama na me asa de miyut. Nanti seteru yang Hidup. Halus tuh di mana? Jadi horas majalah gabi. Di hita. Nah dong di Rumon memang luar biasa do. Inata boru girsang teh itu teh kan? Ya, pas Amang, baru girsang. Sudah do disilikiti imana aka adat bataki. Bohama asadong tema. Na tersadan tema na songonon, na tersadan nai tema na songonan. Songonari tema baru manuruk-nuruk.
adat Batak yang mulai jarang dipahami. Jadi molo pangatusion nabui hulapati sian hataon ya. Hita tong ikon laudo hita tu filosofi ni manang riwayat pebui boasa ikon adong hata manuruk-nuruk sia dia do asal muasal ni hataon do sebab akibatna tentu hita ra dang pola bera patorangot tabe alana hita ngara mangatu si bedisi naking mulai sian amata royal donga tuku bapakku amang bluher songoni muse tu amata raja sebetulnya sudah ngapas adenggan alai mulu au berpendapat tu filosofi na dotok kita laut filosofi na maju parjolo kita laut tong hata manuruk totu manuruk-nurukon Oma sada tata cara ni ada Batak molo roiwa mangopaso diri tujabu ni parboru ikon uduk maulu uduk buama na uduk buama cara nama nuruk uduk dihata na udukon jalohamu mahami amang dinarohami mangopaso diri madapotok kamu oma filosofi ini hata manuruki jadi hata manurukope dang serta merta langsung muncul damat tong alana ubain adong pe manuruk tutu sian para data Bataki na adong do pangalaho na songon nidok ni halak kita pajulugugu papudiuhum odo mabay na tong lapatan na nang perjolo do di luahon sada buruni raja baru pe dia ada tom mamuse songon ni ada ni halak Batak HP dang do pe tong hot di bagasan ada ti alana hata manuruk-nuruk lapatan na adong dosa ada persepakatan antara nih pihak paranak dohot pihak parburu dinaro paranak manuruk manang mangopaso diri tujabuni hula-hula nai tujabuni orang tua ni borui nadong dosa ada persepakatan dinasida bahwa naking ngadi dok naking suatu saat haduan rodo asida pasahaton adat nago songo dia mana ni dokna ima pasahat sulang-sulang pahopu jadi bolo ditiki na manuruk-nuruki ima ni dokna mangopaso diri manuruk jadi naking ngadi pato orang disima merdalan songon uka harbangan imatuna tua-tua ni huta donga sahuta baru mamuse sampai hujur ima tuna toras ni boru manang pardijabunai nani luahun nai hian jadi pada hati-hai boido serta mertai disi terpasu-pasu sian gereja atur manuruk-nuruk mungkin di luak-luak nasing ra boidoi alai adong dotong nama ngulahun nama nuruk-nurukon dung adong yanakon ai sa guru adong na di zaman tangan na di adong na di zaman tangan na bay ulahonon namay manuruk-nuruk ope atar songon namaul doon alana molo disukunan non aka suhu paranak manang na tua-tua ni paranaki haha anggina
Ay nga ado karona yang si bainom ay manuruk-nuruk pe ada do. Adong do persatabiad di si. Mardalad do akapasitwa na tonggi. Naking nga ditaringoti asida amata royal sinaga naking. Yang itu mardalan. Mardalad do itu amangudana. Mardalad do itu ibotona. Mardalad do itu naburuna. Mardalad do tuakan na niudang na. Ima pasitwa na tonggi do guarna. Pasitwa na tonggi maguarna tong. Jadi alanya hado ikom mardalan alana nani ulahun nai sabutulna nga satu nga adat. Hola sinamo nama nasung. Holan sulang-sulang menang sulang-sulang pahop pun nama batu ni sulang nama. Naso mardalan. Nga satu nga adat be. Nga satu nga adat. Buasa do harwaga be do ko satu nga adat kan? Ya alana mardalan pasti dua na tonggi. Serta merta doi harus. Bolo barane mangulahon panuruk-nurukon ikom marane pada laton pasti dua na tonggi. Naking tu na tua-tua na ngani dokon naking sampai hujur. Amarda lebih persatabian tu dong asahuta suka harbangan amarda lebih. Holan hira batu ni sulang nama naso mardalan ala ulau dijabu pengertian na bahasa diulahu ni dan itu maulo pangatusion na waktu si dange alai marsya jarak kita amang dah atik boha berbeda-beda akka persina ay asing huta asing luat saya asing doka cara-cara na asing sistem na dange jadi molo songon dinama nuruk-nurukon baik di doko ni songoni kan naikon na betul-betul boy ulahonon na disepakatan nai adong haduan waktuna partikion na lahumang pasahaton sulang-sulang pahopu di dung di ahai dung di hati-hai boy doi sada cara nina tua-tua madokon rupane contohna asa unang gabe pangabati di helanai ro tujabuni simatuana widui jala imana lebih penting sebetulnya tutu rupane contoh marsahib masih matuana manang natoras ni inatai buru-burui nai paimai ningom majo dan itu dak subui ro helanai mamerengi ala naswarong dope panuk nurukun atar ima salah satu alasan asa ubain dibain panuk nurukun asa adong bebas tapi sopan ro helanai madapoton simatuana manang naaha pe si jamaon ni manang ulaun ni simatuanai asa boy ro manang si pardohot helanai mangulahon ulau dijabui. Ima kemungkinan besar salah satu alasan bahasa ikon ulahonon na namarut nuruki. Jelas ada kepentingan di dalam. Nah pasti panun nurukoni satonga adat. Mungabe mardala di sipas itu na tonggi. Tuak kiara nami ngihuk muse. Atik boha. Odo na jinaga na di sidi ba? Dangi. Atik boha. Ay nga matua si matua na nga jam 5 sore. Atik boha maros bulung-bulung dari tangan na. Ay hurang denggad do sa tabi dihitakan na matua. Sa tabi dihitakan na mangulahon adat. Hurang denggad do molo. Adong namasa dinatua-tuai manang malos bulung-bulung. Gabi mardalan napuran persatabian di gijang ni batang manang napuran setapuk setabi odo sebetulnya muse salah satu na jinaga ni akan tua-tua
jalan jinaga ni adati usa bain asa di bain hata manuruk. Nah, imara sebetulnya gudang dope ka ahana pengertian-pengertian nana berkaitan tu hata manuruki. Gudang dope. Jadi on akan masa di luar mau dangido alana hata manurukon boleh dokon adat resmi adat. Siad dia perdalanna, siad ima sian adat pangalua, na mangalua adat do adat. Sian ima dasarna ubayan adong hata manuruk. Jadi adat Batak yang mulai jarang dipahami. Sebetulnya Hai teman-teman relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.